Ram-rebbhâng, pangoca', "Bân jhâ' endâ' kala ka bân wa'-towa'an, bân." Mè' pas kala alè'en, bân, mon ta' pangoca', bân, ongghuwân, kowa. Maju mèna parkara, kowa. Aparkara ongghu. Sè karebbhu' sabâ. Sabâna ghân 50 juta. Parkarana ngabi' 500. Adâ', wa. Rogi 50. Pas èkoca', "Dinah, Ka', makè rogi, ta' arapa jâ. Harga diri, dhiyâ." Sia. Kakan harga diri jârèya. Adâ' rogi 50 juta. Dhu jâ' èkabelliyâ mobil ta' la monyè, kuk-kuk. Kèng arapa ma' mellè mobil mon jhâlân ka dâri. Èpamaso' lèbât dimma. Èpatoro' ka tatangghâ. Nèser kana. Oh, ya Allah, nèser. Andi' motor èpatoro'. Ya Allah, ya Allah. Lu, Ka'. Ko' la bârâmpa kalè onjhângan pagghun copè' jhâlân. Jhâ' sopir ghulâ dâlla apal. Konjhângan ka kassa', èngghi. Sè dâ' jhâlân ghuru. Sopir ghulâ apal, dâ. Can ghi, Bur. Toron ghuru sepèdân pon bâdâ, kowa. Ghulâ èpasènèka. Can ghulâ, arè sè kemma kèyaèna kemma sopir, arè can ghulâ. Sopir ghulâ ngoca', "Toron ghuru sepèdân bâdâ pon, nya." Ai, paya orèng rè can ghulâ. Arè ma' tao, bân. Mon sopir masa kini. Adâ' makè kèyaèna, "Toron, ya, Bos." Allah. Lah, mangkèn nèka adik-adik santri yang KKN ini, sekarang sudah tahu ya kalian bahwa ya ini sudah tipikal kehidupan masyarakat. Jadi memang harus sabar kalian. Kalian kan hanya 1 minggu, 1 bulan. 1 bulan kuliah kerja nyata di masyarakat. Ghânèka pon, Bing. Ustad, bhindhârâ, èrèya la. Lab-helab dâri rè. Nabi Muhammad nèka sè hebat, ta' langkong. Nyo'on sapora ghi. Sè hebat nèka napa? Bukan hanya kafful adza Nabi Muhammad itu. Apa? Ihtimalul adza. Mon can cengngeng, ta' ngartè rè kana. Ta' ngartè berarti bhâi ghuru. Tako' pas maca amin, èsangghu du'a kabbhi. Enga' jemaah umroh ghulâ polana ègettak bân polisi, ègettak bân polisi, ègettak bân polisi, bân sopir ègettak. Para ètilang. "Ya Allah, ya Allah, bismillah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, surah, ya Allah, bismillah." Deh. "Ayo, roh, roh, roh." Mèna kana, amin nèko. Bâh, dâ' remma kana. Amin, dâ' remma. Pikir ma' ngoca' amin kana. Apa èdu'aaghi ra èko? Bâh, èdu'aaghi dâ'. Bukan ya Allah, ya Allah, Pak. Ya Allah, ya Allah, jârèya soro dhuliyân. Amin.